Je tabuk swngnaiha chini news media ni borok abo kothomano samha buju satma khe ang bo Analytical Study on Bru Grammar hinmani buino swimani loge o Kaubruno betha khe mwthang lana bana nangmo khe ang khaphang bai sok khe klai mi se. Ang sak thai ye snam Kaubruno snung ye ang purbo kasuk ri maya ma, sisuk maya ma, pa abono je phaing tongmani jora o snung thu ye, khothong ye, ang snung khe ye manai o. Abo le chini Kaubru kau thwi thangnai ha hiye aini khaphango krimo tongmi. Mami lekha pora snung de snung de chini sasani kauno chwng paupai thangnai rok bangma tongo. Abono lekha o bau ye kauthaino pa kha ye larwkmo kwrwi khe mukhu bai samo kauthai yam rok le tongdi tongdi khe se kwma ye pa se paupai thango. Ani ba chini Kaubru ni bangma kau houhgra. Aini mung khe Subimol Reang. Ang khe BSCO ni Gumoti Twimani Regional ni Vice President. Tini o chwng ro salchimani program chingsaha. Abo khe Analytical Study on Bru Grammar. Bo khe chwng chini Kaubru bai kwbangmano kau sa tongo, kwbangmano swilai tongo, boi phano kwbangma khe swi tongo. Arpho uniformity twibi man panda, kau baha khe swilai man panda, kau thangha khe swilai man panda, grammar correct khe swilai man panda, chwng study kheni hiye tini chwng boro chingsalaiha. Abo Bru grammar swinai khe bo chini Reverend S K Msa. Tini bong chwngno phnung khainangnai Kaubru ni grammar twiye, Kaubru bekhe kaham khe swimainai, bekhe correct khe Kaubru no swimainai, hinkhe bekhe chwng correct khe chini mani kauno kaham khe samainai. Aboni bagwi tini chwng boro Gumoti Twimani regional ni initiative bai chwng 10 din ni twiye chwng jotono kabauye no tini bo chwng chingsalaiha. Boro chwng BSM no pho kabauha, YBA no pho kabauha, hinkhe chwng BSCO ni dol chwng joto jara chini mani kauno jara chwng hamya tongnai mani kauno jara chwng biskango tre kaham khe develop khe ni chunai abo brangno chwng phaimaya phaimon bao chwng mosto khe ang ta waiha dhonnobad janaio tini ro chini houhgra jagra specially chini bo Reverend S K Msano ang mosto khe aini kha bai khu bai khakchangmo yaphai phio, hinkhe bini loge loge o aini ro houhgra jagra mayok phainai tini chini bangmano tongo, chini Monoranjan Reang, Omolesh Mpha ata, hinkhe chini Hari Kumar Reang, chini Singsamchu mama, hinkhe chini region ni hoiteo chini Twima Murini, tini chini bini literature ni secretary Siddhartha Reang, hinkhe chini region ni president Monindra Reang, bono phano ta waiha hambai rio, hinkhe joto tini ro je mayok phainai aini loge loge tongnai rok jotono ta waiha aini khaphang khakchangma yaphaiye, nono bo kau thaya thaini aini kau borono pairiha. Chwng tini to chwng bo haba lalaiha 10 din mani program. Chini bo 10 din mani program ni poro chwng tre tre regional o phano chwng bodi khe initiative lani hiye chwng kau salaiha. Momin khe chwng sudoro chini Gumoti Twima region o chwng khe khe wngya, bono bepok bhabe prochar khe man khe te onyanno regional committee rok phano mati nangnai. Chini Muri region pho tongo, hinkhe chini Korbuk region rok tongo, Omorpur region pho tongo, Gonda Twisa rok pho tongo chini jang bai. Ajang phano bodi khe kok sai riye, chwng jotono ringthong ye. Chini bo Kaubru no bikhe taha development khe nai, aboni khe chwng chwnglai tongo.